Ulac ṭṭlam iweɛren akter n ṭṭlam n win iderɣlen. Ittwakteb, ma tṣaḥḥa tiṭ-ik, lǧetta-k irkul ad tili di tafat. Lameɛna ma tuḍen tiṭ-ik, irkul lǧetta-k ad tili di ṭṭlam. Ihi ma tafat i yellan deg-k tuɣal d ṭṭlam, ay meqqer ṭṭlam-nni. Ila ṭṭlam i d-ittrusun deg wulawen n medden i iweɛren akter ṭṭlam i sderɣlen wallen n bunadem. Ṭṭlam-nni yekka-d sɣur Cciṭan, ilan d aɛdaw ameqqran n Ṛebbi, iwakken ur nferrez ara mliḥ abrid n Ṛebbi d tafat iceɛcɛen deg ubrid-nni. Ittwakteb, Ṛebbi lqurn-agi, yeɛni Cciṭan, isderɣel leɛqel-nsen, iwakken ur d-tcerriq ara fell-asen tafat n Inǧil lɛaḍima n Lmasiḥ, ilan d ṣṣifa Ṛebbi. Alaxaṭer ur nettbeccir ara iman-nneɣ, d Ɛisa Lmasiḥ kan ay d Ssid i nettbeccir. Nukni d ixeddimen-is, d ixeddimen-nwen ɣef wudem n Ɛisa. Alaxaṭer Ṛebbi yenna-d, ad tceɛceɛ tafat seg ṭṭlam. D netta i yecɛecɛen deg wulawen-nneɣ i ulmaɛ n tmusni lɛaḍima Ṛebbi, deg wudem n Ɛisa Lmasiḥ. Ḥassiset amek Sidna Ɛisa iseḥla yiwen uderɣal isekcem tafat deg wul-is diɣen. Akken iɛedda deg ubrid, Sidna Ɛisa iwala yiwen n bunadem d aderɣal seg wasmi i d-ilul. Ṭṭulba-s steqsan-t, nnan-as, a Ssid, anwa idenben? Ɛni d argaz-agi neɣ d lwaldin-is arma ilul d aderɣal? Ɛisa iǧaweb, mačči imi yedneb netta neɣ lwaldin-is, lameɛna iwakken lecɣal n Ṛebbi ad ttubeggnen deg-s. Isefk-aɣ ad nexdem lecɣal n win i d-iceggɛen skud ila d ass. Iteddu-d iḍ deg ur izmir ḥedd ad ixdem. Skud ara iliɣ di ddunit, nekk d tafat n ddunit. Mi inna ayagi, isusef ɣef lqaɛa. S tsusaf, islex talaɣt, idhen allen n uderɣal s talaɣt-nni, inna-yas, ruḥ, sired deg usariǧ n Silwam, lmeɛna-s amciɛa. Iruḥ ihi, isared, yuɣal-d ittwali. Dɣa lǧiran d igad i t-iẓran zik ismetra, nnan, wagi ɛni mačči d win i yettɣimin ismetran? Kra qqaren d winna, wiyeḍ ittemcabi ɣur-s, netta yeqqar d nekk s yiman-iw. Nnan-as, amek ihi llint wallen-ik? Iǧaweb bunadem-nni iwumi qqaren Ɛisa, islex s talaɣt, idhen yis allen-iw, inna-yi-d, ruḥ ɣer usariǧ n Silwam, sired. Ruḥeɣ, sardeɣ, ttwaliɣ. Nnan-as, anida ila winna? Iǧaweb, ur ssineɣ ara. Wwin-t ɣer imeqqranen, win ilan zik d aderɣal. Ur uminen ara argaz-nni ila d aderɣal. Uɣalent llint wallen-is, armi d-ttasen lwaldin-is steqsan-ten, nnan-asen, ɛni d wagi ay d mmi-twen, imi teqqarem ilul-d d aderɣal? Amek ihi i yettwali tura? Lwaldin-is ǧawben, nnan-asen, nessen wagi d mmi-tneɣ i d-ilulen d aderɣal, lameɛna ur nessin ara amek yettwali tura, neɣ anwa i as-yeldin allen-is, ur nessin ara. Iwweḍ deg leɛmer, ad ihedder netta f iman-is, steqsit-t netta. Luɛan-d abrid wis sin, bunadem-nni ilan d aderɣal, nnan-as, ḥmed Ṛebbi, nessen bunadem-agi d amednub. Netta iǧaweb, inna-yasen, ur ssineɣ ara ma d amednub. Ssneɣ yiwet lḥaǧa, zik lliɣ d aderɣal, tura ttwaliɣ. Zik lliɣ d aderɣal, lameɛna tura ttwaliɣ. Ur ifhim ara amek i yeḍri, lameɛna argaz-nni ikfa-yas kan mi yessen iḥla. Wagi d cchada n wid merra iwumi tfeǧǧeǧ ulawen-nsen tafat n Inǧil deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Zik tteddun di ṭṭlam n ddnub, deg lexdeɛ, deg lekdeb n ddunit. Lameɛna deg imi tecreq deg ulawen-nsen tafat n Inǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, kulci yuɣal ibeddel. Tafat n Sidna Ɛisa tesken-aɣ amezwaru ayen yumsen deg-neɣ, iwakken ad nṭaleb lɛafwu n Ṛebbi. Imiren tafat-nni tettɣima yid-neɣ i dayem, iwakken ad tfeǧǧeǧ ubrid-nneɣ. Ittwakteb Sidna Ɛisa yusa-d ad ifeǧǧeǧ igad iqqimen di ṭṭlam, lakked tili lmut, ad yawi leqdam-nneɣ deg ubrid lɛafya.